Sur la scène, j'ai d'abord très peur et la conscience d'un abîme. Je parle et il n'y a aucune évidence. Les mots sonnent étrangement. J'ai toujours cru qu'ils m'appartenaient et voilà qu'ils se défilent. Tout le jour, je parle dans mon idiome. Un instant me départir de ce masque d'accent et d'intonation. On découvre trop vite l'autre dans les traits de ma parole. Ma propre voix m'emprisonne et ne m'appartient plus. Mon regard est brume, la peur me saisit comme dans un étau. Je suis aussi nu et aussi honteux qu'Adam. Que faire? Construire? Ce serait mentir, rendre insensée ma présence en ce lieu. Il me faut profiter de mon défaillement et dire quelque chose enfin. Des mots qui s'envoleraient au-dessus du chaos et de la laideur, au-dessus des cris de la cité, des cortèges quotidiens, des révoltes et des peurs, et suspendraient les malentendus. Il fait jour, je m'enfonce dans la nuit. Mais au dehors, la lumière est presque saisissable et les poussières dansent dans les faisceaux. La mer étincelle, une île se court doucement sur l'horizon. La lune, les étoiles, la voie lactée, les corps et les visages aimés, caressés, désirés. Mais il faut que j'aille m'enfermer. Quand je ne sais plus vraiment voir la lumière, quand je me perds dans le monde, en ce lieu je me réintègre à ce à quoi je me suis exilé. Quelle est cette parole? Elle n'est pas acquise. Parole belle et musicale. Loin de l'anecdote, du témoignage, de l'épanchement et du déversement des entrailles. Elle est un chant qui tient à la fois de l'éclat de rire et du sanglot, comme la voix des chanteurs yiddish, du muezzin, du fado. Elle est une énergie, un rythme qui va traverser un corps qui la porte et s'en fait la caisse de résonance. Se laisser traverser par des vibrations en haut de sa poitrine. Aimer ce plaisir de dire cet oubli de soi pour les autres. Le temps d'un rituel, une autre parole. J'ai appris ces mots avant de les dire, mais qu'importe. C'est artificiel. C'est une illusion. Une foi aussi fragile que la flamèche d'un cierge. Mais c'est en cela que nous devons croire. La beauté de ces mouvements impossibles. Des vagues qui se fracassent sans cesse sur les brisants. Le théâtre est un de ces endroits de vacances. Comme le compartiment d'un train couchette. Ou la cabine d'un bateau par tempête. Quand on se blottit comme au creux du monde. Conscient de la furie. Effrayé et s'abandonnant à la fois en une joie incompréhensible. Dans l'artificiel, nous trouvons l'essentiel. Et nous aimons nos créations et nos imperfections. Et nous aimons à la fois et le monde et les autres. Et nous avons une foi.